ua kom raws li txoj cai siv tshuaj tua kab thiab tej cai uas los tswj txog tej tshuaj tua kab nyob California. Tej kab thiab qhia txog kev siv tshuaj kom raws li daim qauv tshuaj tau qhia tseg. Daim label no, koj yuav pom muaj ib txhia kab uas nws noj tej qoob loo. Peb yuav mus saib txog tej kab uas peb yeej pom thiab paub, es peb thiaj li yuav paub mus nrhiav kev los tiv thaiv. Nrhiav tej tshuaj tua kab kom yog, siv tej tshuaj kom raws li daim qauv tshuaj label qhia. Nco ntsoov tias muaj qee zaus daim qauv tshuaj luag muab hloov mus thiab hloov los. Yog li no nco ntsoov saib daim qauv tshuaj nyob rau lub sij hawm tam sim no kom yus siv thiaj li yog. Cov hmob ntsuab ntawm no nws lub cev muag muag, nws muaj cov xim daj, cov ntsuab, cov liab, cov txhoj tshauv tsawv los yog dub. Muaj ib txhia kuj muaj tis, thiab nws muaj ib txhia tsis muaj tis. Cov hmob no nws huam vam sai heev li, vim nws txawj plhis hloov nws lub cev. Qee zaus yus yeej pom nws daim plhaub thaum nws plhis lawm. Cov hmob ntsuab no nws nqus cov kua ntawm tsob qoob, nws tso cov kua qab zib nplaum tawm ua rau tej nplooj dub zuj zus tuaj. Cov hmob npauj dawb no nws me heev, thiab nws lub cev muag heev zoo li tus npauj. Feem ntau pom nws nyob rau hauv cov qab nplooj. Tus maum nteg qe ntau heev rau cov qab nplooj. Cov me nyuam daug tawm los tis npe tias crawlers, thiab nws tsis zoo li tus maum laus. Nws pluav txev, txhoj tshauv daj li li, nws ua teeb meem ib yam cov hmob ntsuab ua, vim nws nqus cov kua ntawm daim nplooj thiab tso cov kua qab zib nplaum tawm ua rau tej nplooj tuaj pwm dub zuj zus ntawm cov nplooj. Cov hmob thrips no nws kuj me heev, thiab tus maum laus muaj tis ya mus los ntawm tej nplooj. Nws muaj tej tus daj, tej tus tsaus tsawv los yog xim dub. Tsis ua zoo saib yeej tsis pom nws vim nws me heev. Yus tsuas pom nws ua tej qoob puas tsuaj lawm xwb. Nws nqus cov nplooj qoob tej kua, ua tej tees dub dub thiab cov qoob txaij txaij, tej paj, tej nplooj qoob puas tsuaj. Ces peb saib daim qauv tshuaj qhov nws qhia txog siv cov tshuaj los tswj cov hmob ntsuab aphids. Nyob rau cov lwm kub tshis, saib daim qauv tshuaj Malathion 8 ocamol uas nws muaj cov npe qoob yus siv cov tshuaj tau rau, thiab cov kab uas tua tau. Cov lwm kub tshis siv tshuaj tua tau rau cov hmob ntsuab aphids. Daim qauv tshuaj xyoo 2019 qhia tias siv li .75 mus rau 1.56 pints ntawm 1 acre twg. Nws muaj cov kab li cas nyob ntawm daim qauv tshuaj nyob rau cov lwm kub tshis, ces siv tau raws li xwb. Yog li, yog yus muaj cov hmob dawb ne, yuav ua li cas? Nws tsis muaj nyob hauv daim qauv tshuaj, ces cov tshuaj luag tsis pub yus siv rau, thiab tsis tas li los nws yuav tsis ua hauj lwm rau yus. Cov mov tsaum 2.0 FL muaj cov hmob dawb white flies nyob rau hauv daim label. Qhov qhia tias siv tau cov tshuaj ntau los tsawg xyoo 2019 nws yog li 16 mus rau 24 fluid ounce ntawm 1 acre twg thaum yus siv cov tshuaj rau hauv av. Daim qauv tshuaj qhia hais tias yus yeej siv tau rau cov hmob ntsuab aphids, cov kooj leafhoppers, thiab cov hmob thrips. Yus siv tau cov tshuaj qhov rates ib yam nkaus. Cia peb mus saib cov kab seb muaj puas ntau uas yuav siv cov tshuaj tua tau. Cov hmob liab yog ib co hmob me heev, nws muaj cov tsaus tsawv los yog daj li, tsuas yog tus maum laus thiaj liab tseb xwb. Nws cab sab rau tej nplooj los tiv thaiv nws thaum nws noj cov qoob. Thaum cov kab mob liab no noj tej qoob, ces tej nplooj daj qhuav ua hmoov tshauv tuaj. Thaum muaj tej hmoov av ncho pa paug ntau tuaj, ces ua cov mob liab haj yam nce sai tuaj xwb. Cov kab raus nyob rau taub nws yuav luag muaj li 1 inch ntev. Tus maum laus nws tsaus dub tsawv, thiab tus me nyuam me me txhos tshauv tsawv nrog rau xim dub. Cov kab no nws nyob ua ib pawg noj tsob qoob, nqus cov kua ntawm tsob qoob tus kav. Tej nplooj ua rau tsob qoob txaij txaij tuaj thiab tuag. Nws nyiam nyob rau cov taub, cov dib thiab dib pag. Lub caij ntuj no nws khiav nkaum rau tej qab nplooj, tej qab ntoo, los yog tej pawg khib nyiab nyob hauv teb. Tus kab lygus no nws ntev li ib feem peb ntawm 1 inch xwb. Nws xim daj li li, kuj muaj cov xim ntsuab. Cov lygus ntawm no nws kuj nqus cov dej ntawm tsob qoob thiab lub paj, tej nplooj thiab tus kav. Nws ua rau tsob qoob lub paj zeeg, ua rau lub txiv caws pliav tsis zoo xws li cov lwm kub tshis. Cov me nyuam ntawm tus kab no me me, nws loj zog tus mob ntsuab. Nws nyob nws twm zeej, tsis nyob ua ib pawg. Tam sim no cia peb mus saib cov tshuaj uas siv tau los tswj cov kab lygus bugs nyob rau cov txiv strawberries. Daim qauv tshuaj qhia hais tias siv tau cov tshuaj malathion 8 ocumil rau cov txiv strawberry los tua cov kab lygus thiab cov hmob ntsuab aphids, spider mites, cov thrips, thiab cov hmob dawb white flies. Cov rates xyoo 2019 siv tau rau tej kab yog 1 mus rau 2 pints ntawm 1 acre twg. Ntxiv li no mus nco ntsoov saib lwm yam kev tswj xws li thaum siv tshuaj tas lawm, yuav ntev npaum twg thiaj li nkag tau mus ua hauj lwm hauv thaj teb, thiab yuav siv tau cov tshuaj no pes tsawg zaus nyob ntawm ib lub xyoos twg, thiab yuav tau tos hov ntev mam rov siv tau cov tshuaj dua. Nco ntsoov saib daim qauv tshuaj kom muaj cov qoob lub npe nyob rau hauv daim qauv tshuaj, thiab cov kab uas yus siv cov tshuaj los tua nyob rau hauv. Yog tias tsis muaj cov kab lub npe nyob rau hauv daim qauv tshuaj, ntau zaus cov tshuaj yuav tsis ua hauj lwm zoo uas yuav los tswj tau cov kab. Yuav tua tau cov kab tuag zoo, mas yuav tsum siv raws nraim li daim qauv tshuaj qhia los tswj yam kab uas yus tua ntawd. Tshuav ntau yam kev pab xws li nyob rau hauv daim video ntawm no, koj yuav tau tiv tauj rau hauv University of California Cooperative Extension lub hoob kas thiab mus cuag County Agricultural Commissioner lub hoob kas nyob rau hauv koj lub zos. Xav paub txog cov tshuaj uas siv tshuaj muaj zog pes tsawg los pab koj, mus saib nyob rau hauv University of California Integrated Pest Management Program qhov website.